Muy buenas youtubers a un nuevo vídeo de Like a Dragon Ishin. Continuamos la aventura de Ryoma Sakamoto, ¿vale? Estamos en el capítulo número 9 de la historia y vamos a ver qué es lo que debemos hacer. Tenemos muchas misiones secundarias. No sé si dar prioridad en este capítulo a las secundarias ahora mismo o centrarnos en la historia principal. Donde nos lleven los pasos, haremos, ¿no? Bueno, vamos a acercarnos aquí. Bienvenido, siéntese donde quiera. Estamos de tranquis, tomando sake. Y vendrán a... いい飲みっぷりとは言えまへん。そないな飲み方したらお酒がなきますえ。これももう少し静かな場所で飲みたいんやないんどすか。うちええー、お店知ってますけど。おいおいおい、蔵町にある松の井という小さなお店どす。 うち、そこでお待ちしてます。待て、お前何者だ。お店に来てくれはったら教えてあげます。ほな。 Tiene info esta y no lo quiere decir en un lugar seguro. Podría ser. Esa mujer, es como si me hubiese leído la mente. Bueno, si allí puedo olvidar mis penas, bienvenido sea. Ha dicho Matsunoi en Kuramachi, ¿no? Ve corriendo, Matsunoi. Oye, oye, un momentito. Tenemos que comprar, ¿eh? Matsunoi. Molino. Hay un boticario por aquí. Verdulero. Farmacia. Vale, se tiene. El exilio de pasión recupera un poco el furor. Épico. ¿Cuatro? Bueno, macarras. ¡Hola! ¡Hola, hola, hola! Se la llevaste. Coge esto. 21 cupones de sorteo. Es decir, a esta mujer que empieza a canjear cupones de sorteo como loco, ¿verdad? Tío. Hay más bacarras ahí. Va, estoy tirando los cupones. O sea, solo toca servilletas. Tira un par de servilletas. Ah, es un local tranquilito, ¿no? Está bien. Yo, coso,
起こしやす。Хорошо。今日は貸し切りどす。ゆっくりしていっておくれやす。Te peso con Shai tiene traza。お、やってますね。うんうん。Ese es el otro, ¿no? Dejamos escapar. Katsura Kogoro. Domo, oshitashiburi. Sono setsu wa osewa ni narimashita. Mada chanto ore itte nakatta desu yo ne. Ikeda ya no koto ka. Sai no furoya wo shoukai shite muratta kari wo kaishita tte dake da. Kore de kashikari nashita. Ah.そういえばそうでしたね。そっか。ええー、人に恩は売っておくもんですね。それよりお前、なんでここに？インフォインフォ。ああ、実はここ俺の店でして。じゃあお前も。改めまして、生松と申します。今後ともご贔屓に。一応ね、俺なりにあん時のお礼がしたくてご足労願ったってわけです。竹地半平太のことを聞いてます。そうか。どこかでまたちゃんとお話できませんでしたが、私は以前から竹地さんに万が一のことがあった場合はあなたのことを頼むと言われてました。兄弟に。ええ、あなたが新選組に入ったすぐ後です。竹地さんはずっとあなたを土佐に連れて帰ろうとしていた。だがあなたは新選組に入ってしまった。しかもあの頃竹地さんは新選組に命を狙われる立場にあった。近づきたくても近づけない。相当悩んだんでしょう。竹地さんは私が剣の立つ男を探していることを知っていた。だからあなたのことを頼んできたんだと思います。今日で勤皇派を束ねていたあの人が地べたに頭までつけてね。決別したとはいえずっとあなたのことを気にかけていた。いや、分かれ。よい、竹地。No, no, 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 no,これからどうするつもりですか。さあな。あなたが新選組にいる理由は承知している。それはそれとして、前にも言ったけど、同志として俺のとこに来ませんか。長州に。竹地さんはまだまだやらなきゃいけないことをたくさん残していった。それを継ぐのはあんたが一番だと思うんだ。私と一緒にこの国を変えてみませんか。しそうになったな。龍馬さん。悪いが今はそんな気分にはなれねえ。龍馬さん。捨て鉢になったって何にもなりゃしないよ。龍馬さん。ペリト。志の低い連中だね。どうも。
ああ、ちょっと、君たち。くらえ、幕府の犬め。は。そっとら。お。なんだてめえは。それにその髪の色。さては貴様、異敵の子だな。よっちゃん、なんでまた俺。何すんだてめえ。わしは今日大変な一日でのすこぶる機嫌が悪いんや。ああ、運がなかったのお前ら。生きがりよって、やっちまえ。おいおい、機嫌が悪いからってまさか。え、それわかる。やっちゃのう。よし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 。あ、わしに噛みつくとはの。気に入ったで。今日からお前は薩摩藩預かりや。何や、長州の青二歳がおるやんけ。それにあんたもか。縁があるの。お前は西郷さん。ったく、随分な言われようですね。どないした、日課機薩摩の大将首がおるんやで。かかってこんのかい。いや、正直、あまりあんたのことでどうこう言うつもりはないんですよ。寝技使ってるのはお互い様なんだね。ただ俺も一応長州の代表みたいなことになってるからね。あんたを目の前にして刀を抜かないわけにはいかないんだ。悪いね。いいで。わしも薩摩将取るんや。わしとあんたの喧嘩でこの件切りつけようやないか。わざわざ前に入ったったんや。切ってみろや。それじゃあお言葉に甘えて。斉藤さん、何すんじゃ悪い。てめえらの都合だけで勝手に喧嘩始めんな。気に入らねえ。何や、今日はあんたがイラついとるんかい。せやけど、あんたに指図されるいわれはないで。あいにく俺も引き下がれないんですよ、立場上ね。そうか。だったら殴り合いで蹴りつける。え、斉藤さん、あんた何言って。ついでに俺も混ぜてもらうぜ。よーよなよなよな、今はとことん暴れてきて。ゲロのゲロ。何や、要はあんたがうさばらししたいだけかい。ラップニョのもっぱりでバカな。ええー、で突き落とる。ウロヤん時の蹴りがついてへんしな。やれやれ、
あんたたちの流儀にはついていけないんだけどね。まあいいよ、やるからには徹底的に行きましょう。Dejemos que se den los dos, ¿no? 思ったよりノリがいいやんか。見直したで。覚悟はいいな。No se van a salir después, primero. Los dos vienen. Jodas. Por la espada. Equipamiento. Tenemos cosas nuevas. ¿Cómo? Ah, vale. Pero no puedo. Habilidades. Camorrista.Tenemos dos orbes. Vamos a ver qué tal se nos da esto. ¡Hola! La primera forma de este. Hostia, me he equivocado. Buah. Me he equivocado los dos. Uno le he dado a la I y el otro le he dado la. Lo he hecho al revés.No, están pegando los pavos. Dale. Wow, me están pillando. Están pillando muy frío estos tíos, eh.Tengo una cosa, si tengo una pelea entre los dos. ¿Qué estoy dando la A? ¡Tío! ¡Me jodáis! Que si cuando está con uno viene el otro.Saigo, tío, este. Voy a calentar, me están pegando.俺が勝ったんだ。付き合ってもらうぜ。
嫌とは言わせねえ。ああ、はい、喜んで。こいつ、絡み酒やったんか。Vale, ¿dónde vamos? Al local del otro. Ragnar es una opción. Hay muchos vales. Vale, lo que dices tú, ir a los izakayas. Vamos a encontrar uno de Shishengumi seguro, vamos. Hay habilidades. Valorando alguno de. Claro, de camorrista de metido. もうやることいかない。まあこうなっちゃったことだし、とことん付き合うしかない。いらっしゃいませ。どうも。どうも。Ahora está buscando un par de puestos. Me voy a ir al karaoke con ellos. ¿No pelean conmigo?そんなに急ぐの？No voy a hacer perfectamente que peleara solo yo. Ellos. Muñeco de paja. Vale, Oye, el camino es bueno. El perdido también viene. ¿Cómo es? Turbio. Shindo Munendio no menkyo kaiden nanda kedo. Sude to a ie, 2 gakari de yarareru to natto.ちょっと何西郷さん犬好きなんですね。はい。ベンガリト。お前らこの店で飲むぞ。ここか。まあええわ。それじゃあ。さっさと飲んで早いとこお開きにしましょうかね。そうやね。店にある酒全部持ってこい。おいおい、どんだけ飲むつもりなんや。誰が一番酒に強いのか今から勝負するぞ。斉藤さん、それ本気で言ってるのかな。ふん、いいやないか。さっきの喧嘩の借りここで返させてもらうで。しょうがないな、付き合いますよ。あ
かん、もう無理。こいつ、te iba a decir, el Seigo está, está muy perjudicado ya. なんか頭がクラクラしてきた。この店の酒全部飲み干してしもうたね。じゃあそろそろ閉めましょうかね。すみません、お勘定。おごってもらってすまないな。いいんですよ、これくらい安いもんです。今日のところはここでおとなしく帰ったるけど、次会うた時は覚悟しとけ。まあそれはお互い様ってことだ。おい、まだ終わっちゃいねえぞ。はあ、何やて。もう一軒行くぞ、ついてこい。やった。あ、でもさ、ほらエギオン、来た。No es mi ambiente, pero todo sea tal que podemos pensar. Creo que han venido por nosotros. Vamos a la luz. No lo sé, no se están paseando. Déjame.Está el runner. Opa, la cosita. Vienen más. Pillo. Quita el runner. Puedo por ahí abajo estos dos. Es el otro pillo dorado, ¿no? El perrillo se va quedando atrás. ¿Qué? ¿Qué vamos al jefe de los Shinsengumi? この店で飲むぞ。もうどこでもええわ。はよこの男酔いつぶさして終わらせるで。こないなガキとつるんでるところ犯人でも知られたらわしの面目丸つぶれやからな。こっちも困るんだよね。うちの班全員薩摩を目の敵にしてるんだね。ごちゃごちゃうるせえぞ、入るぞ。おい、酒だ。まだ飲むんかい。はあ、何やってんだろう俺。お前らこれだけ一緒に飲んで騒いでもまだ薩摩だ長州だのというつもりか。当たり前でしょ斎藤さん。あんた俺たち長州が薩摩にどんな目に遭わされたのか分かってないでしょ。ケツの穴の小さいガキやで。こんなんが頭や言うんやから長州もたかが知れとるわ。なんだと。まだ分からねえのか。そんな細けえことにこだわって
いつまで殺し合うつもりだ。そこで流れた血がどれだけ報われたって言うんだ。細かいことか。それを言うならあんたらって結構細かいことにこだわってると思うけど。あいつにも同じことを言われたよ。それよりもおやっさんの意思を告げってな。うん？あいつの言う通りだってことは分かっちゃいたんだ。でも俺は兄弟みたいにできちゃいねえ。目の前の忘れりゃいいことを忘れられなかった。その挙句がこのざまだ。俺は何よりも大切なものを守れなかった。兄弟、土佐の武市半平太のことだ。兄弟分なんだよ彼らは。武市半平太の兄弟分。そしたらまさか言っちゃっていいのかな。土佐勤王党の筆頭坂本龍馬、それがこの人の本当の名前だ。Hey, el representante del falso. 坂本龍馬。こいつが？この男が坂本龍馬だ。どういうこっちゃ？ねえ、あんた。Madre mía, no podía。人を勝手に連れ回して愚痴り倒した挙句。勝手に寝よった。坂本龍馬か。本当、勝手な人だね。¿Dónde me ha llevado? ¿Coco a...? Fabria. Orio. Ya está, quita. ¿Y tú no mani nete? Ya...どうやってここに。だから言うたやないの、飲みすぎやって。すまん。竹地さんのこと聞いて。ごめん、嫌やったら。兄弟みたいなもんだった。ガキの頃からずっと一緒に育ってバカやって。半平太には何やってもかなわなかった。いつまでたっても俺は兄貴と呼んでついて回ってた。俺の憧れだったんだあいつは。なのに最後の最後で喧嘩別れしちまった。あれが最後になるなんて思っても見なかった。畜生、なんで俺はあの時兄弟を。はじめさん。した方がええよ。一人で抱え込むよりは楽になるやろ。そうらしいな。うん。はじめさん、
お酒くさいよ。今日は意識が飛ぶまで飲んじまった。そういえば、うん、俺どうやってここに。店で飲んだところまでしか覚えてねえ。飲み友達のお二人さんがここまで担いできてくれたんね。飲み友達、カツラと西郷か。散々愚痴ってたで。もうこいつに酒飲ますなって言われてもうた。でもな、その後こうも言うてた。うん、細かいことは全部水に流してやるって。二人ともすっきりした顔してたえ。酔った勢いでなんかええ話でもしたん？いや、覚えてねえ。Mira, Segu ya se ha quedado un poco tocado cuando ha seguido la identidad del Ryoma. ¿Qué pasa? ¿Hajime-san? お涼。なんだ、朝から騒々しいやつだな。その格好。立ち止まるのはもうやめだ。俺にはまだやるべきことがある。そうか。足寒いだろ。風邪ひくなよ。晩飯と風呂頼んだぜ。うん、行ってらっしゃい。おいおい、¿es una espía? Hostia. Takechi Hanpei ta shibou no shirase o ukete shitsui ni shizumu Ryoma. Karashimi kara nogareru you ni sake ni oboreru Ryoma no mae ni arawareta no wa Choshu no Katsura Kogorou to Satsuma no Saigo Kichinosuke datta.やり場のない怒り、藩の命運を背負った責務、おのおのの思いをぶつけるかのように三人は衝突する。この出来事が歴史を一歩動かしたということを龍馬はまだ知らない。束の間の安らぎを得た龍馬は再び真実へ向けて歩み始める。Capítulo 10. Identidades reales. Oh, ¿quién es? ¡Agáttelo!
¿Y ese tío con el cesto se mueve tranquilamente por ahí? ¿Qué van cazando a los Shinsen Gumi ahora? Voy a volver a los barracones. Cuando se ha pasado el pavo ese con la... por al lado de la Oreo, pensé que se la iba a cargar. Ahí no estaba el cuervo, pensé que estaba ahí. ¿Aceptamos o qué? Bueno. Ya vamos a los barracones. Aquí en el pasillito este también es de guerra. ¡Hostia! ¡Oh, lol! ¿Pero cuántos tienen? Si el que ha muerto, las gafillas, todo era. Tío, pero aquí otro era un nido de delincuencia. Esto es. Sin tapa no tiene nada. No. Uy, no. Se enrolla. Vamos a hacer un poquito. Ya que nos cuenten las nuevas de quién es el que ha muerto. Saito, ¿qué haces? ¿Qué te pasó? ¿Qué te pasó? ¿Qué? ゲンさんのことまだ何も聞いとらんのか。井上がどうした。いや、そしたらトンショに行け。井上の行けばわかる。Porque nos quedaban tres. Uno era uno.
lo descartamos. Queda el vicecomandante, el Nikita ese. Nikita. Y el de las gafas. Ahora la acusan a él. Saitoka. Inoue. ¿Qué pasó? Pistol de 胸を 2発 刀でとどめを刺された後、川に投げ込まれたようです。銀の獅子の仕業でしょうかね。ああ、知れたことだ。だからさっさと隠居させろっつったんだ。大使たちからもろくに剣も触れなくなってるって陰口叩かれてたからな。そんなことはない。源さんの腕はまだまだ衰えてはいなかった。きっと不意をつかれて抵抗することもできなかったのだろう。そうっすか。じゃあやったやつ褒めるしかないってことか。ピストルを使ったにしろ100人を率いる6番隊の隊長を仕留めたんですからね。谷といい、鈴木といい、源さんといい、いや、弱い体調を持った隊員たちはかわいそうなもんだよな。佐之助さん、それはちょっと言い過ぎでしょ。何が言い過ぎだバカ野郎。長州やら勤皇派がまだまだのさばってんのに、新選組の隊長が3人もやられてんだ。くれて、山並さんに松原も死んだ。それ新選組の名も地に落ちたってもんだろうが。俺らが今勤皇派の獅子どもに何て言われてるか知ってるか。幕府の府。俺らは幕府の捨て駒だって言われてんだ。捨て駒ですか。覚えてるか、土方さんよ。半年前だ。あんたは新選組に入りゃ旗本に取り立ててくれるっつったんだ。だから俺は最強の組織を作るために京に来た。それがなんだ。最近じゃ素性もよくわからねえ野郎まで隊長になってやがる。はあ、とにかく俺にとっちゃ上位やら勤皇やら人中報告なんかどうでもいい。これ以上新選組が舐められちまうことの方が問題なんだ。佐之助、俺は今日の町で飛車角になって暴れ回りてんだよ。だから俺に返しをさせてくれ。源さんを殺した犯人を捕まえるということか。そんなんじゃねえ。誰が犯人かなんて問題じゃねえ。今すぐ今日の町の宿という宿を攻めて勤皇志士たちを根こそぎぶっ殺す。え、でもそんなことしたら源さんがどうして殺されたのか分かんなくなっちゃうじゃないですか。だからそらどうでもいいっつってんだろ。このおっさんの死を利用すんだ。隊長を殺された犯人を捕まえるって大義名分さえありゃそれでいい。それを理由に今日の町を制圧する。新選組の落ちた名を再び最強のもんにすんのさ。副長、あんただって新選組を使ってのし上がりたいっつってただろ。なあ、今すぐ俺を生かして。おもろそうな話やな、佐之助。せやけどそれ一番隊がやらせてもらう。掃除、
文句あってもわしは止められへんで。どうしちゃう。ちょっと待ってくれよ、沖田さん。一番隊がやんのはかまねえ。だけど俺も一緒にやらせてくれ。俺とあんたで一緒に源さんの仇を。なあ、いいだろ。安心せえ、佐之助ちゃん。誰もお前のことを幕府の不やなんて思うてへん。お前は新選組の不や。そこんとこよう覚えとくんやな。一番隊。行くで。はい。沖田さんとはいえ、あんな勝手が許されんのか。まあまあ落ち着いて、佐之助さん。沖田さんがああいう感じになっちゃったらどうせ止められないんだし。とにかく俺は納得できねえ。こっから先は十番隊は十番隊で行動させてもらう。はあ、それにしても面倒なことになっちゃいましたね。どうするつもりなんですか、副長。奴らが手当たり次第志士たちを切りまくれば、新選組の正気を疑われる。ええから変で。無論、止めるしかあるまい。止めるってどうやって。斉藤君、君は沖田を追ってくれ。今の奴は何をしでかすかわからない。面倒を押し付けてくれるな。佐之助さんの方はどうします。簡単だ。あいつは掃除とは違って源さんの仇に対して恨みがあるわけじゃない。適当に酒でも飲ませて憂さ晴らしさせておけば落ち着く。酔わせて眠らせろって。平助、言ってくれるな。いいですよ、新選組で酒代持ってもらえるならいくらでも。頼む。はい。一つ聞かせてくれ。なんだ。沖田と殺された井上はどういう間柄なんだ。司令官以来の仲間だが。それを言えば山並圭介もそうだったはずだ。だが山並が死んだ時とは随分反応が違う。沖田は井上に何か特別な思い入れがあるんじゃないのか。特別か。確かにそうかもしれないな。教えてくれないか。うん、それは掃除から直接聞けばいい。そうすれば君が追いかけてる李神流の謎に近づけるかもしれない。そのためにも掃除は君が止めろ。おそらく奴は源さんの死体発見現場に向かったはずだ。分かった。それはどこなんだ。伏見の屋敷町南の船着き場らしい。あらだって寺だじゃ。今の掃除を止めるのは命がけになるかもしれん。ディケダロスマイエス。Bueno, pues vamos a dejar con este hombre aquí al sol. Bastante tieso, está esperando de supongo que lo quemen, ¿no? Porque si le han puesto la de esta encima para quemarlo. A ver qué funeral le pegan los Shishangumi. Bueno, gente, pues lo dejamos aquí. En el próximo iremos al muelle a contra. Tenía a Soji, seguramente tendríamos un duelo, pero bueno, a Soji lo hemos ganado una vez. A ver qué tal ahora.Si os ha gustado este vídeo, si hay otra like, suscribiros al canal para más y nos vemos en el próximo. Hasta pronto.